Salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng, engka tu seddi tanra pappoji lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang jamaah maulid engkae namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peringatan maulid ini seddi tanra mappoji lao ri Nabitta. Nasaba meloki toli-toli madecengi ampe kedona Nabitta gangkanna yaccueri. Narampe Nabitta na haddese'na makkada, "Man ahya sunnati," nigi-nigi tau patuwoi sunnahku, termasuk banyak berselawat, ya. Napoji rampe-rampe Nabitta. Makkeda Nabitta, "Faqad ahabbani." Sitongeng-tongenna iya tau itu napojika, naseng Nabitta. "Wa man ahabbani," nigi-nigi pojika, naseng Nabitta, "kana ma'i fil jannah," sibawaka matu tama ri surga pammasena. Seterusnya, iyaro ale malebbi'na Nabitta, Puang Allah Ta'ala suroki maccueri. Iya. Sehingga de'na gaga keraguan ri pallawangetta ri seseta makkeda, iyaro ko Nabitta yaccueri manessa ga laleng asalamakeng, insya Allah. Nasaba Puangnge jellokekki. Denre aya'e ubaca, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau uswatun hasanah, akkacuereng kaminang makanja. Nah, iyaro yasengnge maccue, de'to namasti pada-pada. Apa iyako meloki pappada-pada Nabitta, yakinga de tullei. Contoh, sempajang penninna Nabitta, iyako matekkui patajang, matekko patajang. Iyako matekko-tekkomi 5 jang. Iyako de'na matekko 6 janna. Yakinga idi maneng termasuk iya. De'pa nengka seddi to moto massempajang penni patajang, inaro mariawa iyala. Iya. Nah, mungkin ada yang bertanya, "Iya ko makkeda 6 janna, kegana wettu kira-kira Nabitta nassempajang penni?" Maega saisanna siselletta pahangi, nasengngi sempajang penni mappamulapi tette 1. Padahal de', iyatu sempajang pennie, assala purai tauwe massempajang issa weddinni mattahajju. Laisunnakemmi jolo matinro. Contoh, poleki masigi'e, lettuki bola tette 8. Sekalinna puraki manre, to lewu-lewu, tedde paringerrangnge. Sekalinna nangnge tappa talingaki appakana naikkingngi namo, talingaki tette 10, sudah boleh bertahajud. Sudah bisa. Iya. Jadi namo tette 10, tette 9, weddikki mattahajud tu. Sunnakemmi jolo matinro, bettuanna makanja ko to matinro jolo. Supaya magai tennangngi ro pura istirahat pemikirangnge. Weddingngi makanja khusyukna sempajangnge, de' namega bali-bali, de' namega gali-gali ro pemikirangnge. Apa taperhatikan gare, iyana to pura majjama tu, to pura majjama na de selesai jama-jamangnge na to massempajang, dua miti pikkiriki, ko tania jama-jamangnge nangi pura jama siba melo jama. Apalagi ko de selesai. Nah, makanya makkeda gurutta, aja mupakkebali jama-jamangnge sempajangnge. Iyasengnge pakkebali jama-jamang, ipatoppo oringnge tolo massempajang. Dena wedding tania oring muingerang. Itu manaro ko manasu, ya manaro ko mallumpai, ya manaro ko manu, itu begitu. Makanya disuruh istirahat, insya Allah. Kega engka sempajang pennie, sempajang tahajud e, iya mato sempajang penni, iyapa nawedding paja tau iya ko bangngi ko masigi e wettu subuh. Iya ko engka talinga tette 4, yaregi mangaji masigi e talinga, weddingki mattahajud. Iyako narampe Nabitta makkeda, iyako engka mattangang mattahajju tappa nengkalingai masigi e bang, terus. Iya, silalota mattahajju, tappa bangngi tauwe. Pamanya maggini sebab pura mate lampu. De'na rissa makkeda tette siagani, de'ga masigi mangaji. Sakainna pura kita kabbere makkoe, labani nangnge sirakang, tappa bangngi te masigi. Makkeda Nabitta, palettui tahajudta, nainappa segera berdiri ambil witir satu, walaupun satu rakaat. Na iya moko purani mawwittiri okko masigi e, aja na tau wittiri pemeng. Apa mega to salah paham. Nasa iya mo pura mawwittiri, de na wedding mattahajju. De. Iya ko engka tau mawwittiri natinro, naoto mattahajju, na de na wittiri pemeng, okko itu alena Abu Bakar. Iyatu gau'na Abu Bakar iyatu, icocoki mate ko Nabitta. Makkeda Abu Bakar, kega wettu tawwittiri idi? Makkeda iya mawwittiri ka nappa matinro. Makkeda tosi di Umar, makkedana, alena sahabat Nabitta Umar, iyapo iya deawa wittiri ko de upura mattahajju. Nah, itanai pemeng Abu Bakar. Makkeda magi tosi di Abu Bakar, mawwittiri memeng nappa matinro. Makkeda Abu Bakar, wakkitaurangi ko de utalinga. Iya, jakka manessa kasi de utalinga, de tona wawittiri, de tona wattahajju. Jadi mawwittiri memeng na nappa matinro. Iya pale ko talinga ka, ya Rasulullah, tettekka mattahajju, neke dena mawwittiri pemeng. Aga jawaban Nabitta? Iya, idi Abu Bakar termasuk kita umatike. De nakkeda salako, de. Makkedami tau matike sai Abu Bakar. Pekko tosi pale di Umar. Makkeda sahabat Nabi tiaseng Umar, "Yapo iya de metto wassempajang wittiri ko de upura mattahajju, apa yakingnga makkeda motokka." Apa iya itu Abu Bakar. Onro tauna setangnge, tokko Umar, tabe Umar, onro tauna setangnge, namo sandala namini terutu setang. Iye, saba Nabitta tu. Iya ko engka tau lo malapor Umar, kasurupangngi anakku, nasengka tu sandalaku, male bawani ria. Iyana itu lo sandalaku na de nalari. Itu begitu hebatnya Sayyidina Umar. Jadi makkeda Nabitta, jadi idi nasa iya, de metto mawwittiri ko lo pura mattahajju, pa yakingnga makkeda motokka. Makkeda Nabitta, iya tosi di Umar tau matedde keyakinatta. Te dua mo laleng. Nah, jadi tollisu pemeng. Jadi itu tahajud, Ibu, maserro lebbi mi kokko tette 1. tette 2, apa magai malala wennie, makurang rukka-rukka, makurang oni-oni. Tapi namo tette 1 ko engka lettu ciapa aja bali bolata, lettu na cocok. Apa iya wita makukkewe elektongnge, wae, maderri siapa aja. Itu. Nah, ini penting mau pengen di sini teman-teman bikin kayak diri. Seterusnya, jadi iya malebbi Nabitta mi yacciori yasengnge maccoe, wedding jaji Nabitta lariwi, idi jokka maki, tapi lalenna moyola. Jadi ko Nabitta moto massempajang penni, Nabitta moto massempajang penni 4 jang, idi moto massempajang penni 4 menne, itu sudah uswatun hasanah. Maccoeni tu asenna. De'na mesti makkeda Nabitta massempajang penni 4 jang, musti 4 jang to idi. Manessa de' tullei. Iya, apalagi ko matekkoni pole mangantara pabbotting, ai, namo sempajang loro esso jo to. Nah, ini saya ingatkan ini. Nah, sekarang, aganna mi yacciori Nabitta. Nomoro siddi mele yacciori ibadana. Magi ibadana Nabitta, tabe, maladde nappatu-patuka Nabitta tu sempajang lima wattue. Aja lalo ga mellei tau malasa lagi, de'ga lalenna de' nawedding massempajang. Malasaki. Mo malasa tau iyolo to massempajang sesuai aturanna, atoro'na, bettuanna, iya ko de' mulle tettongnge tudanni, iya de' mulle tudangnge seumpamanya liwuni, to, massempajang liwu, limatta kedo-kedo. Iya ko de' nanulle kedo-kedo limae, matae de' pakedo-kedo. Iya ko matae de' to nagana kedo, yobbi manipu i mallo massempajangekki. Apa mateni. Kammakero. Mo pekko rajinna jama-jamangnge aja lalo tella sempajang lima wattue, Pak. Apa ina de, ina sempajang lima wattue de' tapagau'i pada salama. De'gaga barakka talolongeng ri lalenna dalle'ta, atuo-tuongetta. Makanya Nabi mengatakan yang membedakan kita dengan orang-orang kafir itu adalah apa? Sempajangnge. Nah, lebbi pakanja'na sunna'na Nabitta nakkelorengngi sempajang lima wattue, ipasilennereng okko masigi'e. Nappai de'ga alasang. Ko witai eganna tau lalenna masigi'e, Pak, iye we. Iye, 50 mo perseng hadere makkunraie, maruani bere jamae. Iye, jadi aja na mammaulu bawa te talau mai. To? Makanja tu makkunrai burane lo masigi'e, akanjakenna ko to lo masigi'e. De, taperhatikangngi. Kanja'na tu ko to lo masigi'e, jokkata aje kanang lolong appalang, aje kiri, gugur dosa. Jadi semakin mabela tu bolata pole masigi, semakin mega appalang, semakin mega dosa taddenna. Ya, jadi kanja'na cecenneki jolo. Purumi, Pak, ku mabelai. Itu, nah, itu kanja'na. Itu situ kokkoi bolata, apa engka tu makkukke tu lele podangi tauwe. Makkeda, "He, idi makkunraie malebbi okko bolena okko makkunrai okko masigi e tu." Tabe, detto sedding iya yakini ladde iye tu ko engka to massempajang okko bolana tepat waktu. Iye, makkeda lakkena mani massempajang setterima je jolo nampa tette 1. Iye. Mani massempajang loro setterima jolo masennang. Mega decenna sebenarnya idi makkunrai ko tollo masigi e. Iye. Memang Nabitta pura nacciang makkunrai, de nacciangngi makkedami malebbi makkunrai yokko bolae na yokko masigi'e. Magai wettuero de na amang kampongnge. Iyaro kapere'e tuli lele sappai makkunrai. Jadi makkeda Nabitta idi makkunrai aja na jolo mulo masigi'e, de na amang kampongnge. Nah, iyaro saba'na ro. Makkukkuewe amanni kampongnge. Makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'ukum al-masajid," aja muacciangngi makkunrai-kunraimmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Bettuanna makanja'ni makkunrai lao masigi'e, apa amanni kampongnge. Iya. Nah, seterusnya sining tomatoa malebbi kengke hadiri. Kanja'na tu ko tollo mabbere jama, yako engkaki makura-kura bacata. Iye, makura bacata. Natollo masigi'e, natakko nabacai Po Imang megaiga aya'na, silampaga, duallampaga, lolongettokki appala duallampa iyako loki mabbere jama. Nah, itu kanja'na. Yang ketiga, iyako degaga paddoangeng tapala, makanja tollo mabbere jama. Apa magai, iyaro mallari ade'ni di okko masigitta, ya, makkeda ko to pura massempajang, mawwiridi jolo nappa melo doang Po Imang. Detto nawaji iyaro makkeda musti macceki, tapi makanja ko to maccoe, yako maddoangi Po Imang. Iya, makanja to maccoe. Aga kanja'na nasaba iyaro Po Imang mega paddoang napala. Iya, mega paddoang napala. Na iyatu yasengnge paddoang Bapak Ibu tabe, de nawedding dipandang-pandang enteng itu paddoangengnge. Puang Allah Ta'ala suroki mello doang. Iya, sampai makkeda Nabitta, "Ad-du'a'u silahul mu'minin." Iyatu paddoangengnge senjatata idi to mateppe'e. Iya. Orang bisa selamat dari musibah barakka'na paddoangengnge. Bayangkan. Bahkan orang bisa dipanjangkan umurnya karena berkah doa. Makkeda Nabitta, "La yaruddul qada illa du'a." Degaga wedding mubai pappetotona Puangnge kecuali melo doang ri Puang Allah Ta'ala. Nah, la yazidul birri illa umri. Ya, bahkan makkeda Nabitta, degaga wedding palampe ri umuru'e kecuali appedeceng padatta rupa tau. Iya. Jadi ini penting Bapak Ibu yang hadir. Jadi itu yasengnge mello doang, de nawedding pandang-pandang enteng. Nah, makanya idi to makurang bacata, dega paddoang tapala, laoki masigi. Iya naddoa Po Imang, maccio toni yakkalimatta, idi makkunraie cukup dalam hati mengatakan amin. Idi buranewe wedding massu saddatta, tapi aja namaladde. Cukup makkeda bawang amin. Makkeda Nabitta, "Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri," iyatu to mello doangnge sibawa to makkamingnge pada lolongengngi appala pole Puang Allah Ta'ala, naseng Nabitta. Nah, itu kanja'na ku tollo masigi'e. Iya. Mega mopa, termasuk kanja'na ku tollo masigi'e tu, iyako engka bombe'ta, ko to melo madeceng, isappai bombe'ta ko to tama masigi'e. Newa sideppe. Tapi ko meloki siama-ama, purapi takabbere, nappaki maddeppe, de natu nakedo. Ko kedo engka bombe ko jo, na pura takabbere, ina pura takabbere, lebba tu ri sujudata tu de nakedo. Tajengi mini matu mabbere selleng, iya ko melo mabbere selleng kiri, alai di kanan. Tappa siduppani tu pakkite, "Assalamualaikum sappo." To majjama-jama jolo e. Pada matoani tu he. La jalalo tu sala-sala gara-gara toddokeng. Rogiki tu, engkani ti mancaji bupati, terima gaji ulang-ulang mappulo juta, engkaki di de to sewana, arogi apa tu e? Gara-gara gambara to titti, mulle mo titti 5 taung. Rugi, Pak. Konangi naseng alena Pak Desa, makkeda engka tau sisala binena, massara binena, ada kunyina tu yasa gara-gara toddo kan itu matoddo. Napana tu kapang tengkalinga. Ih, gara-gara toddokeng, paja matoddo. Apa massarangi binena? Hati-hati ki. De'na ga pada parru julupui. Iya. Bayangkan ibu ko to sisala bali bolata na bawang, to sisala, de'na silele dalle'e. De'na silele. Iya. De'gaga bettuanna nang, de'ga isaro, iya ko to sisala tau mabbali bola, de'ga rugi matteru-teru, rugi. Iya. Jangankan makkeda otona, iya ko to sisala tau, namo pejjena siladde tokki lepe'i, iya ko to sisala mabbali bola. Tapi coba ke to siama-ama, weh, maka ji kanja, silele dalle'e, melli motoro bali bolata, loki di melli heleng. Gitu? Mello pasae bali bolata ke mello sappo, tu meje lo pasae we. Pacce kapa ke diga heleng ke kamu helengku. Lo mai. Tikanjana. Pura si melli kulkas, de tu le di melli kulkas. Pabbuku esa na telli di. Lo mani basi atoro, makkedia apa mabbuku esa sappo. Oh, buku 20, iya ko mattedde ta 10 ta kada wena tu jaji. Iya ko siama-amaki contoh iyaro. Iyana tu nakkeda Nabitta, "Man arada ayyabsuta lahu fi rizqihi," nigi-nigi tau melo iseginiangeng dalle'na, "wa yunsa'a lahu fi asarihi," ilamperi umuru'na, "falyasil rahimahu," aja lalo gaga sisala-sala bettuanna pakanjakiwi assisumpungetta padatta rupa tau. Ite pae. Termasuk ya bali bolaku, alhamdulillah. Marepekengngi ninra bali bolaku otowe, naiya silessurengnge monro Amparita. Apa iyaro silessurengnge deni te otowe, apa bali bola tu nakikere otowe. Kada wangka motona. Jaji, biasa engka minrang oto, Bu, tette 2, magai, melo mimmana benena. Iye, biasa to engka minrang oto tette 1, apa? Kecelakaan. Apa iyako kecelakaan ite, Pak, balala tu pangoto mi mallureng oto ko to kecelakaan. Iye, perlu tu pallempurekki, iye. Nakkoni tu monro perlu ladde te itulu ko kecelakaangngi. Wih, napuji mollureng ko to mattampu. Iyapa nasellurekki, narapi Amparita depa nimana nasedde, opatterrupi lo Pangkajenne. Lettui Pangkajenne, de apa panimmana nasedde, wambapi lo Pare-Pare. Lettu Pare-Pare, depa nimmana nasekke, pada ko palisu ko pemeng. Apa tu natajeng nimmana, okko otona. Ini juga pemahaman keliru. Iya. Iya tu yasengnge sidekka, membantu orang pada saat dibutuhkan. Itu sedekah, mattungka sidekka itu. Iya, ko kecelakaan itu, maderri ka mellurengngi. Saya sudah sering dapat itu. Engka purana ko Amparita, Bapak yang hadir, leppoi kasi asu ribu e. De gaga melo male, Pak, massui darekko inge'na, nasemi mati. Dika memmale, Pak, siaga tu itahang. Saya mau ke sekolah, tappa engka tahaka. Wih, perlu ladde pinrisi gaga si. Engka paggalung okko anu aga senna pangojek wettuero natare otona, anakku enreki riwai. Tajagai kasi ulunna, iya nakedo. Imenre kasiro, iya manu salai rumah sakit, engka mani keluargana pole. Kedalai di sasureng maka iya, alhamdulillah. Iya, matterima kasih loppo, deni yulle mpala sini tu mapabbiking kiatiri. Iya. Ku matterima kasih tau e nakka tanapodo malampe umurutta, tanapodo masangena. Itu kan luar biasa. Iya. Jadi, iya ko to sisala, degaga, degaga tasaru, degaga. Mala biasa ko, Pak, makkeda, iya nengka tau sisala bali bolana macenne, nengka anatta anak dara, tajengi, macawe monro lado tu. Iya. Apa iya kalloloe ko mellattu tu bali bola jo natanai. Makkeda magamoje ro, kede kega je nasi. Keru bali bolata nasendo e pallagang. Jadi naseng ko iya aja na. Lette'ko. Tolosi makkutana kursi wali, makkuturu pa bali sanda, doi aja lalo. Ko de nengka nappamu mallaga, nappamu ilagai. Kede manengka na seddi ga tu ne wasiajang okko. Coba, Pak. Iya. Niga ko siama-amai tauwe, malang kasi di riwayat ro biasa narampe gurutta. Makkaring kasi di kampung, onro siama-amana tauwe, maggere bembe okkoe. Makkedi, arengngi ulunna bali bola, pa napuji tu manre ulu bembe. Napatekke lokko siwali, lettu okko rasai. Bali bola itu siwali macinna ladde manre ulu bembe kasi. Naso ko lette bani lokkoro, macenne ro ulu bembe lisu lokko punnana. Apa tuli siangerrang-ngerrang tauwe? Iya, iya mana ko de to siama, we, mu pejjena sila'na to kelepa, apalagi kotona. Idi gaga buana, Pak. Iya, malai ko mabbicaraki, nacacca tu nabitta sisala-salai, nacacca tu nabitta mappasisalai. Laing itu sisala, laing mappasisala. Iya ko sisala idi, iya ko mappasisala provokator asenna. Bicara ogina provokator tissemo. Aga bicara ogina provokator rubu? Setang mallino. Ini marommo terjadi. Itu. Jadi, degaga iya ko bicara akhlaki, tania bangsana paccio atau mangcio ko nabitta, tu makkemo lelekna. Jadi, kembali kepada persoalan sini tu mata malebbi keng ki hadir, makanya kanja'na tu ko tollo mabbere jama mega deceng. Na iro herang abagukkewe, nacciangngi benena lo masigi'e. De nacciangngi lo bottingnge. De to nacciangngi lo mall e. Lawiro kreasi tauwe, nomoro siddi asenna. Minra to balui. Ih, nappani megangngi abalana makkunrai iye tu kolloi bottingnge na iye kolloi masigi'e. Iya ko lo bottingnge, lo metu mappasilolongeng. Mappoto baru ku jitu. Samperutang. Ih, baju baru jitu, nase pembagian. Iya, paling lucu, iya tu makkunrai iya ko lo bottingnge, Pak, tabe, 90 na persengngi tu makkunrai lo bottingnge, melo millo mite bottingnge. Itu, iya na pura nita bottingnge nasendu'i, makko muaro pale benena. Aga ni lolongeng. Itu, lah, hei, maka nabiccu benena, nasai, nappi mittiji kelas 3 Sanawiyah. Itu, nasala tania tungku'na, ya, yaseng. Nasa kuwita karata'na lakkena maneng ke na bubini, ih, magi na iko mematuru'i. Padalengi pakkitana tauwe, to. De nawedding pakkita te pake mukkuru pakkitana te, de nawedding, nasaba ero te manili maddupa-dupang. Pada mateni makkunraie. Mateni lalo ke makkunrai makkeda, "Iyako iya je naseng, muji diga jamane, yang penting makaretta," tengkaro. Anakku nappa muto tu mappiara iti lai. Iyana itu mutama piara iti lai, ko bettuanna seng iti lai, panganre-panganre di natellu. Aja lalo takapopui di cewek makkeda, "Yang penting dia makaretta namo diga jamanna," nappa muasa urang. Mampi iti lai ciddimi tapi asa urakko. Itu diapuna tellu. Mappattellumi. Itu. Ini contoh sini teman-teman bingga, aja lalo sini. Jadi makanya iyaro, iyako tellu bottingngi marummu tu dosami poleang. Iya, dosami poleang. Tapi ko tollo masigi aga cerita, uppanna mammaulu tauwe, uppanna pengajian tauwe, niga tau maccarama, kan begitu jadi cerita di masjid. Tapi yakin insya Allah, kalau perempuan itu saya yakin paling banyak masalahnya. Nah, tempat yang paling tepat menyelesaikan masalah, Bapak Ibu, tabe masjid. Dena gacco kanja masigi tu yonroi manganro-nganro okko Puang Allah Ta'ala. Ini penting ini saya sampaikan. Apalagi di makkunrai, paling mega masalahta tu makkunrai itu. Apa namo lakkenna mi selingkuh manguse itu. Cocok moga, Bu? Masengi salah. Ih, betta anakna, sibuk emma, engka mopi bapak e mappelo-pelo. Kenapa? Memang perempuan begitu perhatiannya terhadap ini. Jadi, iya kongka masalahta, degaga cokanjai, laoki masigi, onrong maddarari ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Jaji nappai misale bolae, jokkata bawang makkeappalang, lettu ko masigi, puraki massempajang mangaribi to massikkiri to millo doang, pura matu ero, madde tauwe, makanja to monro mangaji-ngaji lettu issa. Iya, aja menna ko idi oranewe, degaga alasang. Apalagi sini tomatoa malebbi kengke hadire, iyako okko masigi nyaman. Alhamdulillah, masigita luar biasa. Iya, tapi lebbi pakanja'na iya okko AC napake iya masigita. Iya. Luar biasa. Itu penting masigi makkukkewe, Pak, harus nyaman. Iye, tabe di. Iya, masigi makkukke harus nyaman. Iya, harus aman masjid itu. Iya. Mappammula tamaki lokasi, perlu ipakanjaki masigi, oh, makko makanja, orang datang senang. Lebbi pakanja'na nangnge mappammula ko ajjinnikengngi, makanja to ajjinnikenna. Tapi wita makkukke pa ajjinnikengngi tabe. Megangngi wita ajjinnikeng masengngi. Naiya mapaccingnge. Iye, iyanatu perlunna itu, yasengnge mappepaccing, malaki tau le pagaji. Tabe, harus berdayakan jamaah. Sappaki tau ke dino kale idi na pale sappo, banyak kurang-kurang mampu kasi, degana jama-jama, makko idi sappo paccingi ajinnekengnge. Meloi pel-pel, bara aja napada ko penno awu, contoh rekero. Iye. WC we de nagaga pada-pada ko WC ko engka mamasigo tamai, Pak. Dega pallaca'na, la ilaha illallah. Terpaksa ko to teme siwali aje we ko pintue. Apa tu mito ko to teme nengka to tama. Jadi lai tokkai pa pintue nappa to maddengkeng. Apa iya diupu biasangi timi tettungi, Pak, tabe. Karena sebab la wissengngi hukumna, sunna tu tudang teme. Yang kedua dari segi kesehatan, marommo nakenna tau itu lasa, iya ko tuli teme tettongi, Pak. Ini prostat termasuk. Iya. Jadi yasengngi mega balana, yakko macam masengngi anu, lebbi pa balana WC we ko degaga pallaca'na. Iya. Maderri to teme ka, oriko ko pintunna. Iya. Okkoi pintu e monro ri e. Nappa to teme. Co salangolonna je, rekeng ro apa aga na megora, kama to teme tappa engka to tama. Jadi itu harus bersih, insya Allah. Nekia makkukkewe atoro'na, engka pa tau yala sara, Pak. Masa dega temmakalele taseddi ko mapaccingi Grand Mall WC-na na WC-na masigi. Itu mall e, Pak, jarang mall tidak bersih WC-nya. Siapa punya? Tania selleng. Milik pribadi. Masjid milik umat yang paham bersih, suci, itu bagian daripada iman. Tapi saya ke mana-mana selalu sampaikan ini, malah di YouTube itu. Iya. Pura manenni walame ro, malang kalalu wita runtu pattutu kerang usu barelle. Nappanna tu kapang tengkalinga. Kada ka wi kanja pa pattutu kerang atau wi usu barelle. Engka to wita aga care-care to do aju. Pattutu kerang maneng ero, okko maneng meni tanau gilo runtu makkero. Masoli ga jero pattutuka pakkerang ero, dena masoli, Pak. Magai nasaba degaga seddi tau malai sara ero gagai. Tapi saya minta maaf dengan sangat ini. Makkukkewe musti pakaji mettoni tauwe, Pak. Engka masigi o pole ko Wonomulyo, wo, paccinna luar biasa, Pak. Sampai lo sappa ketua panitiana makkedaka, aga tagorengngi masigitta Pung Aji naliwa paccinna iya WC-na, Pak, assaki liwu. Makkedaro ketua panitia, Ustaz, buka pendaftarangnge, pendaftaran penerimaan cleaning service masjid. Woi, kana to mendaftar. Nasiddimi me tarima. Sekalinna tarimai siddi lakkenna, maccio benena mappaccing sibawa anakna, magai 3,5 juta gajinna siuleng. Pada gajinna pegawai negeri, makkumittu pernah cocok, apa mi manre tauwe. Dena cocok tu ripake tegere, ikhlas, ikhlas ko je'na. Aga lo ikhlas, na dena sessu mi. Assessu. Aga ikhlas ko dega yanre. Iko ne. Napoda siseng anggota se iko ne. Nuli dong sumi mulari. Cumanna makkeda sessumi paccingi, dene paccing seharusnya, taruhnya paccing mi melo to. Tapi de assessu tettimi. Apalagi tu Pak rajin ko tu mappaccing WC apa? Ciddi makkatenni bunduru, ciddi makkatenni inge. Rajinna tu. Apalagi ko WC makkunrai. Tabe tania makkeda pikki, makkeda masengngi metu temena makkunrai nauranewi tu. Iya. Ini bahasa fikih, silakan tanya sama gurutta itu. Wengngerra waktuku magguru fikih, makkeda iya ko teme makkunrai, sessa pa iya ko burane mi pacci-pacciki mi. Iya ko depa nanre-nanre. Kan begitu. Wai maga nasi makkoni ro. Nih, saya minta maaf ini. Maguke, Pak. Iya ko mabbicara keikhlasan tauwe, Pak, napahala dette ko tana Makkah. Okko Masjidil Haram, Pak. Okko Masjidil Haram, tabe, di Masjidil Haram itu mappammula mapperru-perru tauwe sabung, mappappel, ipagaji maneng okko Raja Arab Saudi. Degaga yaseng itu makkeda ikhlas-ikhlas kuna de negaji, aga namanya anre. Iye, masalahna tu ko mall-e, taccoba gare ko tamaki mall-e. Engka metto tu tudang makkatani pappel, tudang metto ko sila yolona WC. Maderri tane teka aga rasa pappacci padaku, aga patudangnge rasa dui, ite. Nisseng maneng muje. Iya ko masigita amode tatudang, makkumuro makkeda, iya naele nati paccingini, paccingini insyaallah. Iya. Saya di pesantren, Pak, satu lokasi dengan masjid. Iya. Tama banna ke mabboce de, saya langsung kasih tahu pembina, suruh anak-anak bersihkan. Maga kalellekko makkete masigi, macaripa, masengi, dega karanna, engka lalo anggota kasi pura korban. Ipaleppangi teme, teme jolo, nappa nukka karangnge, de apa najala uwaina. De nagapa napada. Gurai, "Ustaz, ewaika." Maga nasa, de najala uwai, pura ka teme. Ih, upada bamna ka lette banu kudu siwali. Manyameng muti yakkatenni. Idi oranewe to. Ih. Iya ko ceritangi ro anggotaku ro, cenni je ko ceritain kasi. Sibaka terakka mancaji pegawai negeri. Ini penting, Bu, yang hadir. Jadi tabe, saya minta maaf dengan sangat. Masjid itu harus memang di-manage dengan baik. Iya, insya Allah, apalagi masigitta luar biasa. Wah, loppona, jamaahna luar biasa. Sumbanganna menurut informasi luar biasa. Coba. Iya. Nah, seterusnya. Aganna pi mai accuru Nabitta selain ibadana, yang kedua akidana, tabe. Yasengnge akidah asisumpungengnge sibawa Puangnge, tabe. Didi akidana tu Nabitta, la ilaha illallah. Aga bettuangenna? Degaga puang selainna Puang Allah Ta'ala. Aga bettuangenna? Degaga wedding yonreng millau adisi-disingeng selainna Puangnge. Di alena massabari tena malasa, alena to padising, koniro millau adisingeng. Degaga wedding yonreng millau dalle selainna Puangnge. Bahaya tu. Takkajennekka wettunna loka studi banding okko Jawa, okko ka yase otoe, makkeda ro sahaba'e monro koro, "Ustaz, itu Gunung Kawi, mitero bulu'e." Maka magi naseng paling banyak datang di situ orang Bugis. Makaleleng usedding, Pak, Pak, ogi ka. Karena ada apa datang di situ? Makkeda datang di sana minta kekayaan. Iya ko sogi ni berhasil ni, lisu ni maggere tedong, maggere bembe, baru dihadapkan di situ. Siaga panrita tatanai agamata sangat melarang seperti ini. Tabe, iya ko passempajang, tabe ya, iya ko passempajang pabbelleang, macarepa mi appalanna sempajanna. Yasengnge macarepa wedding mui cek-cek na makanja pemeng, tapi iya ko passempajang nengka nonreng millau addisingeng awatangeng dalle selainna Puangnge, dena macarepa, maruttungngi. La ahbatanna amaluka, Puang Taala makkeda lo palette minyae. Maruttung amalatta, appala sempajang, haji, runtuh. Naiya ko maruttung ya gagai, maka wata mappakedde. Nah, iya. Jadi siaga nangero millau dalle, millau disingeng, millau awatangeng, millau alakkaiang. Iya. Paya wita jete makuke, Pak. Magi je tu nasae. To markota. Lakko aya semarakko tana setto marakko tajang. Tuli janci-janci miji nasengngi. Jadi nase terpaksa dukun bertindak. Wah. Ibattui. Imakkeda kakinruki millau, nasengka geri kurustas macce, nakui tabe misseng moga iyaro. Miloi talaui naseddi pudattoma, nakui depa nallakka itu. Nasemanengka ka, pekko carata idi. Misuruki baca-bacaki nalakkai, nalina depa nalakkai. Nacabanna jagoi, mallakkai jo alena, mo bali bolana, pallakkai manetto cabanna jagoi. Desa namarigaga millauki barakka, makkeda tajappi-jappiangnga. Baca-bacangngi Fatihah, mammagi-magi pura winung, manyameng-nyameng pakkitanna tauwe, desa namarigaga, atauka lokkoki Puang Allah Ta'ala millau, iyo ko to massempajang, narapi sujud paccappureng, ibacani makkeda, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Eh, Puang, aja kasi mitaka ale-ale, ale-ale matinro, ale-ale manre, ale-ale. Wa anta khairul warisin, idi nawakkele kaminang makanja. Iyanaro tabaca. Aja na telu massanro, apa namu sanro, de to nallakkai. Dikacau Puang Allah Ta'ala to. Maka kanya Puang Allah Ta'ala yunri milo. Tabacani iyaro insya Allah. Tapi tabe. Aja na mele tabaca. Nappai kelas siddi sanawiyah. Napagguru nana. Aja muju bulu. De napada ko markotani, battona marakko tajang. Turi janci ba makkeda pura malleppa tau. Pura si malleppa nasa pura pi mappassangki tau. Cappuna te mappassangki, de pale gaga galunna. Iko, itani makkeda weddinni kasianakku malaki, apalagi mau ke peraturan pemerintah nangnge narampe alenna Pak Desa. Tabe, Bu, di, sekedar informasi, Sidrap, Pinrang, Soppeng, melo tassisebbu tau massarang sitau. Ternyata loka Wajo, wi, 2000 berkas antri ko pengadilan, melo massarang, kamu ammai, lima pokkoi. Ya, mengkalinga langsung ni. Coba bayangkan, Bos, sekarang. Magai na mega to massarang, ternyata diteliti, paling banyak terjadi perceraian bagi yang terjadi pernikahan dini. Yasengnge pernikahan dini, nappi kelas siddi sanawiyah, nappi kelas tellu sanawiyah. Engka lo biasa pesantrengngi, kedemi ka mala anakku ustaz, ka mage naseng engka jero to mani ko sipuji-puji kalahe. Nappi jitu sanawiyah, nasaga na mega orang, Pak, nenena maseke. Nenena sinappa lanreseng. Makkeda naseng nenena lebbi musse na baja. Dega mawi te decenna pugu. Jadi naseng makkuni ustaz. Passe pallakkai. Senna puri pallakkai, turingkani lakkenna mattajeng ko kamara'e. Mitaui tama benena, apa makalupu lakkainna. Nanappai sanawiyah makkunrai. Cobanna pada mi paccaramai lakkainna. Weddissa makkeda anakmu. Tu maluppu, bah. Masiling kasi. Inilah banyak terjadi perceraian, Pak. Apa sababna tu terjadi sing perceraian menurut wissengnginya? Pernikahan dini, bettuanna mele pallakkai. Makanya pemerintah tegaskan itu, bahwa Teng Wajo ini tidak akan dapatkan kartu nikah sebelum sampai 19 tahun. Iya manenna tu napikkiriki pemerintah, apa mega ero massarang pernikahan dini, depa narapi 19 taunna, inaro mega massarang. Yang kedua, persoalan ekonomi, iya to mega massarang pai. Apa iyaro mita makkunrai makkukue, silalona pura ipubene, tappa melo yebbu areng bola. Ini jama-jamang malanra mi kasi. Yang kedua, banyaknya terjadi apa? Banyaknya terjadi KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Ite. Iya mega topa e. Engka tau pura makkaka, de'ga nawedding diurusuki. Bettuanna to mancaji tomatoa. Makkeda mani ro makkunrai, marejjinni kapang Ustaz, ka magi. Makkeda iya biasa Ustaz, iya kongke lisu tengnga benni, de nangka de namacai, lawissa makkeda maboi, saya masih bisa mengerti. De nangka de namacai kongke maddi bola, apa mabo tengnga benni nangka lo bola e. Mabo ke, mabo siro, oh, de to wani sedding. Iya mana terakhir Ustaz e, de no melo kasi mellisu aja na taurusuka, maka magi memang ina se, naboloka we pallalakekku. Bayangkan, Pak. Iyaro palaku sendiri pau makkeda, naboloka we pallalakekku. Cabana mana tappaku nabolo Ustaz, de na gaga siangkekku. Alamo de cina lakekku, makkukkewe aja na taurusuka, Pak. Napokasi kada aja na cauna. Cauna naseng. Ini kekerasan dalam rumah tangga. Ini penting. Apalagi yang menyebabkan orang banyak cerai, termasuk banyaknya terjadi perceraian akibat selingkuh-selingkuh. Iya ko nangnge tabe Pak Desa. Iya ko nangnge makkeda Pak Desa, anana'e mi maladde nappalanreseng solangi HP. Ui, tabe Pak Desa, lettu tomatoa makkukue. Iye. Apa de aga-aga anak selingkuh, tomatoa maneng mi tu selingkuh tongke benena. Biasa mo tengkalinga ceritana riasengnge komandangnge. Manengka ji naseng tuli mabbil-mabbil, makkeda lakkinna, "Ih, ayasa komandang." Makkeda benena, "Ayasa komandang, isengngi komandang punggawa." Jadi ko mabbilli, makkeda komandang aja lalo makkai. Sabbara to kasi benena, anggota majelis taklim, pole tancumpurai. Isenna wenni, mabbil si naseng, maka naripa mabbil. Nasa esengngi punggawa harus selalu koordinasi. Keluya, wedding to naseng, makko si kasi benena. Purissa, tengnga benni. Ih, mabbil si, makkeda maka naripa mabbil, nasa iyo ko tengnga benni, nabbil tu penting ladde tu komandang ko makkero. Aja lalo makkaini, de sinakka kasi. Tapi nasaba meloni mappitangngi Puang Allah Ta'ala, matane'ni lino, apa iya tu anu masalae, pa iya namarepa, de nawedding de nubba. Ih, apa ko nappai ciceng balala tau napakasiri Puangnge ko nappai ciceng. Tingkalingai. Engka biasa pangai tikka wettunna masa Umar. Iyaro pangai le tikka le bawa lokko Umar. Makkeda ro pangai, "Taddampengka Umar, nappakku minnau." Makkeda Umar, "De napakasiri atanna Puang ko nappai ciceng, mabbelleko." Pelajaran to iro. Jadi ko engka makkunrai kasi masolang, ko nappai makkeda nappai ciceng, mabbelle iyatu. Iye. Makkutu tu selingkuh e. Meloni mappitangngi Puang Allah Ta'ala. Magi nengka elei, tamai WC we lakkainna kamara mandi, mabbelli komandangnge. Makkeda benena, "Wah, mai mabbelli komandangnge." Siladde'ni gora benena, "Hei, mabbelli komandangnge." Diningkalinga, magai itutu'i paringkalinganna ku Puang Allah Ta'ala, pa meni mappitangngi Puangnge, matane'ni lino nonroi. Siladde'ni gora-gora, tappa engka patunjuk makkeda, "Akkai ipacaggammai punggawamu. Ipacaggammai lakkaitta, akkai." Nakka maniha. Tappa makkeda, "Di mana ki sayang?" Ih, wi, manengka komandang massayang-sayang. Makkunrai tupa. Ai, tanana je komandangnge. Nukka manengngi ro WA-na selingkunna poi nakkeda komandangngi. Iya. Engka kasi kopi pura biarna buarengngi lakkenna, ipacuru HP koro kopi. Makkedai ro benena, "Inukko kopi, komandang." Patamai HP we ko kopie. Engkai lakkenna massu. Makkedai lakkenna, "Magi ndi?" Nasa, "Mabbendi komandangnge. Kiki pole HP nasa minung kopi." Metto na terima cai mani ye. Iye, minung kopi nasa ka, yasa nasa engka iya lo pinung kopi. Weh, 2 taung nappa naseng mubelli. Ternyata selingkuhta. Iya makkukue nasengnge, salaina okko bolae sibawa anakta. Coba Bapak sekalian, jadi iko makkukue, Pak, tuli salangi-salangi anak, lettu tomatoa, Pak. Iya, perlu paringerrangi, engka to pura kepala desa podakka tabe, Pak Desa. Makkeda Pak Desa ro te kampong Ulawi, makkeda sa rampe-rampe cedde makkunrai ka magai. Nasiya makkukke sesa benewe wedena je nala kisarna taro HP. Tepai. Tuli ma-Facebook mbak naseng, lemmu nyawana, apa pada kere loji musajang, alemu nasadia mana muatui. Lah, makkugaro pole nasi makkuru kue. Pak Desa ro pulang apa sih di kampung pole? Mega tongga to tu, Pak, lebbirni HP-na, pesse ni male sara lakkenna. Iya. Mega to wita to makkukke, Pak, teddi lakkenna, tania anak-anak, teddi itu biasa panganana, mega makkukke no, engka to na pangatau, tau lompo. Tapi saya minta maaf ini. Makanya mengantisipasi. Pekko cara mengantisipasi anakta? Antisipasi anak dari HP, patami pesantren. Apa iya pesantren ini, Pak, aturan hampir semua pesantren aturannya tak boleh bawa HP. Engka pesantren tekko Masebe, Pak, Pesantren Al-Hasyimiyah, khusus penghafal Quran. Ya, saya selaku diberikan amanah sebagai pimpinan, 175 anana okkoro makkapala Korang. Engka pole Wajo, Soppe, Pinrang, Bone, Makassar, Polman, bahkan ada dari Palu. 175 anana okkoro. Alhamdulillah, okko Massepe. Ya, okko makkeda Massepe, insyaallah de nasalai tau itu okko Massepe makkeda. Ke monro pesantrenna koe Al-Hasyimiyah, napitanni tau, tapi khusus penghafal Quran. Anak-anak tak boleh bawa HP. Ada ibu-ibu, pekkoni sasko mega kasi mabbicara anakku engka penting. Ada HP disiapkan di kantor. Suro bang anatta lokko kantoro e, meka mattelpon siba emmakku, taccappu diku. Boleh. Malasaka, boleh. Begitu. Iye, nappa ni pesantren terong, tasseddi kamara, tallima mi anana ise'na. Setiap kamar ada WC, setiap kamar ada AC, setiap kamar ada tempat cuci. Tallima mi anana. Siana waja uleng-ulenna, 600 sebbu. Agi ro 600-na, ekka tellu manre sesso siwenni ipattombo topa. Ipattombo. Malala tu kapang tengkalinga pesantren mappattombo. Oh, koro Pak, pattombo metto nae, tapi nanrene mi pattombo, pakkanreangngi aja. Cappu gitu. Nah, jadi itu pendaftaran 3 juta, iro 3 juta, engka di lamarinna, engka di kasoro'na, engka to di pakkamajana siula, engka to di sumbanganna. Masempo, Pak. Iye, magi anatta iya nennengi. Iya ko tanennengi wijatta, masukkan pesantren. Iya moro jolo, Bu, makanja mabbicara ko idi. Malebbi, napakkeada mabbicara iya moro jolo. Iya kongka to matoa bali-bali ko anakna tabe, digangketta idi to matoa itu. Iya nabbali-bali anatta e, nappa SD mabbali-bali ni. Iya ko SMP matu, naleppa bali-bali ni. Tabe. Nah, olehnya itu sininna tomatoa malebbi'ku engka hadere, iya akidana Nabitta, degaga wedding enre millau dalle, adisingeng, awatangeng, allakkaiyang, kecuali Puang Allah Ta'ala. Nah, degaga cau itu, perbanyak berselawat, aga hajjatta. Degaga cau itu, insya Allah, ko engka hajjatta, tagarusu massalawat. Saya selalu sampaikan, kalau Anda ingin bersalawat, usahakan minimal 100 kali satu hari. Ko meki mite barakka'na salawa'e. Tabbekka 100 sesso aja tellai, tausahakan aja tellai. Iye, ko meki mite napa, ero niatta insya Allah, hajjatta insya Allah. Apa, berbanyak baca salawat. Iya ko salawat e kega mita baca. Wedding mato makkeda, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Wedding mato. Meloki makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad," cocok mato. Meki monco-monco, "Sallallahu ala Muhammad." To? Iyaro muncul ada salawat Jibril asenna, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Tuda-tudangengngi, aja musampingkan, engka to ita to massikkiri, maccurite lari bilang-bilangnge, nakku massikkiri gi aja tauwi. Lari bilang-bilang, tapi maccuritai. Iya ko to memang massikkiri miki barakka'na, tuda-tudangengngi, na de'to je na metta. Astagfirullah 100. Salawat 100, la ilaha illallah 100, insya Allah. Iya, iya mo batajam tellu. Sikkiri. Astagfirullah, Allahumma salli ala Muhammad, la ilaha illallah. 300 mana. Iya ko de tulle jama subuh pur massempajang subuh melo doang. Wedding mato puraki massempajang duha, wedding mato puraki massempajang assara, wedding mato puraki mangaribi. Yang penting diusahakan dalam satu hari 300 ini. Kalau tak mampu 300, cukup Allahumma salli ala Muhammad 100 kali. Itu. Yang terakhir saya ingin sampaikan, akhlakna Nabitta metu yaccori. Maga ampe-ampe Nabitta, ampe kedona Nabitta, de napoji peddiri atinna tauwe. Nabi selalu menginginkan apa? Makkeda na Korangnge, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Iya aya'ewe, nigi-nigi tu ribaca ko pura mangaribi siba subuh, de namate ko tania ko bolana. Yasengngi aya wuju ri bolana. Nah, ko tu, ko lo sali di surah At-Taubah. Ijaro. Yang kedua, makkeda gurutta iya aya'ewe, wedding to yasengngi aya pappalampe umuru, tausahakangngi baca namo mani ciceng, pura massempajang subuh sibawa massempajang mangaribi. Aga ise'nero? Takkappoi telah datang seorang rasul dari kaummu sendiri. Siapa itu? Nabi Muhammad. Kenapa Muhammad? Azizun alaihi ma anittum, bettuanna sarana tauwe, maladde napusara. Itulah Rasulullah. Maladde napusara sarana tauwe, aja tagilingi. Sarana te purio, riona te pusara. Siriati asenna. Iya ko siriati di bola ko idi, de gaga asolangeng lino ahera ina siriati. Isemesengngi siriati, isengngi siriati, siriatinna. De napaja siriatinna, de ji namanyameng nyawana mite bali bolana madeceng. De namanyameng, melli te oto, namo kalesso-kalessona menaponi, pip, pip, pip. Nasai pangkalingamu. Ero, napadana coba mi tauwe. Wangkalingamu nasappa na to kupujiangnge. Masumba sibali bolana ko masigi teppu asenna. Macaisi nasai. Pada mana to kupujiangnge. Mama na te teppu, teppu asengnge. Mo mana masumba tauwe. Teppu asenna nasattu kapujiang, assumba toni. Teppu te asemmu, beraggenna ko dua kapujiang. Manekka manamu massumba te teppu asenna te kapujiang. Ternyata pale tau nakenna siri ati. Hati-hati ki, Bu, abalana siri atie. Aga naseng Nabitta? Al hasadu, iya siri atie, ya'kulul hasanat, nanre decengnge. Kama ta'kulun narul hatab, pada-pada akkanrena apie ri aju marakkoe. Bettuanna, appalang haji, mo haji purada, cappu to nanre. Degaga talolongeng matu, abbere jamaketta, puasata, sekketta, semua termakan. Kenapa? Itulah penyebabnya kalau orang kena iri hati. Tapi Nabitta, sarana tauwe maladde napusara. Jadi kongka bali bolata masara, bali masara, tulungi gangka tullewe. Itu engka bali bolata digawa werre'na, tuli engka metokki tuli mattigerro. Napakeang apa mi? Makkeda bali bolana, cia mana mabbettu wettammu. Magi tenna mubawanni, pale ko missengngi makkeda kasi degana anre bawanni, iyaro bawa lolongeng bantu awerre to. Gaga lolongeng bantu awerre koe. Iya ko poleni male werretta, lettuni bolata, tingkalingi bali bolata, makkeda la de kasi gana anre maperri pinaiya, paletti bani lokkuru. Kada idi na male sappo engka mu ya cedde, wih, cucu iru. Iya mena ko makkeda lotokko. Alako. Ini tidak benar. Iya, apa mega kasi makkukkewe weddingi lo bantuan, lo bantuan, termasuk ku kampukku. Engkani makai lelo bola naseng terri, nappi majjulu ko kebabangi na terri. Ih, magi ta terri naseng teddeng asekku di. Lo pakaceci apa nakkunniga malai. Naseng deje nakkuaro. Ka magi peli makkeda ki teddeng asekku kedi. Pura ka lolongeng werre di nalenya asekku. Dega je runissengi naseng tauwe kuro makkeda janda ka iya. Dega jama-jamakku. Maka de iya po bantuki pekko carana, naselloki jolo kantor lurae, jiloka kantor lurae, makkutanai ka magi dega asenna i jandae we bali bolaku e. Makkeda Pak Lurah, makko tetu asengnge sas pole kecamatan. Jaji losi kantor camat, siruntuka langsung Pak Camat. Aga karima Pak Ustaz, makangka je bali bolaku kasi teddeng asenna. De nalolongeng werre nasawa, iya nasa de to nissa ko makkaitu, Pak, nasa makko tetu pole. Kaga na pole podangi jandaku ro. Makkeda Pak Camat podangi jandata ke sabbaraki. Lisu to na podangi. Makkeda ka sabbaraki gere nasa Pak Camat, makkeda aga lo sabbarako digayanre. Jaji lo podangi do bali bolaka pake bani tello doang na naiya insya Allah malliaki werre. Alhamdulillah, saya Bapak Ibu yang hadir, tappa seddi terasa iro makkeda we maga nako to perlu kasi makko tappa ria werre, paddoangenna de nulle mpala. Iya, apa ingerrau tu tatu mapeddi. Iya ko to memang de nakkeda indo e jolo nak lo winra werre cinampa. Iya nangka indokku pole monri makkatenni werre kanto-kanto biccu mario napa. Padahal pinrengeng miro, inilah yang membawa saya, saya pikir, sedangkan napinrengeng mi te werre liwa rioe. Iya, alhamdulillah, de to si mappinreng, meka mabbagi-bagi werre. Aja mona tammega tasseppulo mosa siuleng. To? Siaga 10 sa, inaro tasseppulo kilo. Aja niro 25 kilo ko dituli, tasseppulo jo kilo, mo lima sa mi yolo. To? Yang matu komite insyaallah. Nigi-nigi tau mabbage 10 sa makkukkuewe, rogiwi ko 10 mopa sa to pemeng. Kenapa? Allah pasti tambahkan rezekita. Iya, aja tammi to massidekkai to mato mabbere, Bu. Iyatu dui, dui, dui yabbereang, wedding jaji engka lasatta napajjappa Puangnge, lebbi pi ongkoso'na bennengngi to mabbura. Iya, dui, dui, dui yabbereang, wedding jaji engka anatta napasukses Puang Allah Ta'ala. Dui-dui yassidekkang, wedding jaji engka jama-jamatta napallomo-lomo Puangnge, tololongeng dalle, insyaallah. Jadi oleh karena itu, dua, tellu yaccuri ku Nabitta. Pertama, akidah, asenna ibadahnya, loki mabbere jama intinna ye. Yang kedua, akidahna, aja lalo gaga tonreng millau adisingeng, awatangeng, dalle dan segalanya, kecuali Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Itu perbuatan musyrik, masolakki pallino lettu akhiratna Puang Allah Ta'ala. Bahkan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha la yaghfiru an yusyraka." De naddampengi Puang Allah Ta'ala dosana to engkae mappaddua. Coba Puang Allah Ta'ala makkeda. Oleh karena itu, insya Allah, mamagi-magi barakka'na hikmana mauli'e, upalettukekki iwe, pada tollisu mannawa-nawa mappikkiri, pekko carana nailolongeng asalamakengnge lino, lebbi-lebbi seri munrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Taddampengika narekko tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.